Хуссар ӕфсӕддон зылды штабы абон уыд бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйраг нысан у, 100 азы сыл кӕй сӕххӕст ис ӕмӕ 73 азы та Уӕлахизы боныл кӕй ӕххӕст кӕны, уый. Гом дуӕртты боны архайдтой 200 ӕфсӕддонӕй фылдӕр. Сӕ бӕрны 100 ӕфсӕддон техникӕйы хуызы. Алкӕмӕн дӕр фадат радтой хи цӕстӕй фенын нырыккон техникӕ, алыхуызон хӕцӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ма службӕгӕнджыты ахуыртӕ. Ӕрбацӕуджытӕн ма бацӕттӕ кодтой ӕндӕр цымыдисаг мадзӕлттӕ дӕр. Нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат дӕр сӕ федта ӕмӕ нын радзурдзӕн, цӕмӕй сӕрыстыр у фӕндзай ӕстӕм ӕфсад. Бакӕсӕм сӕм. Нырыккон хӕцӕнгарз, ног радиоаппараттӕ, беспилотниктӕ ӕмӕ уымӕй хуыздӕр ӕфсӕддон техникӕ. Фидӕны Фыдыбӕстӕ чи хъахъхъӕндзӕн, уыдон абон ӕрбацыдысты сӕхи цӕстӕй фенынмӕ, цы тыхтӕ ис нӕ ӕфсадмӕ, уый. Мы показываем нашу армию, наш Мах фӕнды равдисын нӕ ӕфсад, нӕ ӕфсӕддон зылды цӕмӕй сӕрыстыр сты, уый. Алкӕмӕн дӕр ис фадат сӕхи цӕстӕй фенын ӕмӕ ма къухӕй дӕр бавналын ӕцӕг хӕстон хӕцӕнгӕрзтӕм ӕмӕ машинӕтӕм. Ӕмӕ кӕд абон кусгӕ бон у, уӕддӕр нӕм бирӕ адӕм ӕрбацыд, уынут ӕй уӕхӕдӕг. Ӕфсӕддонтӕ ӕвдисынц сӕ цӕттӕдзинад, уазджытӕн бацӕттӕ кодтой хӕстон ахуыртӕ. Ӕвдисынц, знагыл куыд тых кӕнынц, уый. Ис сӕм дамбацатӕ, зынгӕй ӕхсӕг системӕ РПО дыууын ӕхсӕз, зӕгъгӕ, ӕмӕ гранатӕтӕ. Уӕдӕ хи тыххӕй дӕр хъаруджын. Ацы хъуыддаджы сӕйрагдӕр у къӕрцхъус ӕмӕ рӕстдзӕвин уӕвын. Уымӕй уӕлдай ма ахсджиаг у хӕлардзинад дӕр. Хӕсты быдыры ӕнӕмбал ӕххуысӕй зын у. Хӕслӕвӕрд сыххӕст кодтой, знаг саст ӕрцыди. Ахӕм ӕнтыстӕн уазджытӕ иууылдӕр ӕмдзӕгъд кӕнынц, стӕй та уӕлахизы зарджытӕ. Акодтой сӕ фӕндзай ӕстӕм армийы иугонд оркестр ӕмӕ ма хъазахъхъаг зарӕггӕнджыты къорд. Фӕсивӕдӕн сӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ калынц, сӕрӕн рауай-бауай кӕнынц. Кӕцырдӕм ныццӕвой сӕхи, уый дӕр нӕ зонынц. Иу ран ӕфсӕддон техникӕ. Алкӕй бон дӕр асгарын у, цыдӕриддӕр дзы хӕцӕнгарзӕй ис, уый. Ӕфсӕддонтӕ амонынц, куыд сыл хӕцын хъӕуы, уый. Бирӕтӕ афтӕ банкъардтой ӕфсӕддон уавӕр ӕмӕ ныридӕгӕн фидарӕй дзурынц, ӕфсадмӕ сӕ кӕй фӕнды, уый. Мах абон ӕрбацыдыстӕм ацы ӕфсадмӕ ӕмӕ нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, цы, цы басӕттӕ кодтой, Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, куыд хӕцыдысты кӕрӕдзимӕ ӕмӕ куыд бацӕттӕ кодтой, уый. Ӕфсадмӕ ӕцӕгӕйдӕр чи хъавы, уыдонӕн дӕр ам байгом кодтой ахуырадон пункт. Ӕфсӕддонтӕ цӕттӕ сты радзурынмӕ, цӕмӕй хорз у ӕфсады службӕ кӕнын. Ахӕм хъӕздыг алыхуызон мадзӕлттӕй адӕймагмӕ хӕрын дӕр ӕрцӕудзӕн. Аразджытӕй уыцы хабар дӕр нӕ ферох. Фынгтӕ цӕттӕ. Гом дуӕртты бон фыццаг хатт нӕ сарӕзтой Хуссар ӕфсӕддон зылды штабы. Ӕрвылаз кадджын мадзӕлттӕм бирӕ цӕрджытӕ ӕрбацӕуы. Ацы хатт та уӕлдай нысаниуӕг ис бӕрӕгбонӕн, зӕгъынц аразджытӕ. Фидарӕй дзурынц, дарддӕр дӕр ацы хай Уӕрӕсейы ӕфсӕддон тыхы хсӕн хуыздӕрӕй кӕй ӕвдисдзӕн йӕхи, уый. Уымӕн та ӕвдисӕн сты ахӕм равдыстытӕ. Гогаты Марат, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.